Kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Come on, kōpeḷḷọk būruōṃ ñan Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok bwe Anij Jemem ilañ kōmij loe aṃ jab likjab jān kōm raan otemjeḷọk. Koṃṃool bwe Anij Jemem ilañ kwōj kwaḷọk aṃ iọkwe kōm ilo aṃ oṇaake kōm im jepade kōm jān jorrāān otemjej. Juon wiik eo aetok Anij Jemem ilañ kōm ar maroñ in loe aṃ pād im iọkwe kōm Anij Jemem ilañ. Kake ñan kōm. Kiiō rainin ej jejjet bwe kōmin itok iṃaan mejaṃ. Āinwōt ke raan eo kwaar kōjenolọke bwe kōmin itok Anij Jemem ilañ im kūtuwe āt eo etaṃ. Āt eo ej ilōñ in āt otemjej. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Ajewōj iien service in aṃ ilo ālikin raelepen rainin Irooj. Irooj, kōmij kajjitōk bwe kwōnaaj itok im eṃṃakūt ilo kōm. Kwōnaaj itok im iṃwe kōm Anij Jemem ilañ, Jetōb Kwōjarjar. Kwōnaaj itok kōn aṃ kajoor im kōn aṃ maroñ. Irooj, kōmij ajewōj iien service in im aolepen rein renaaj bōk kuṇaer Anij Jemem ilañ ilo worship, ilo media Anij Jemem ilañ. Im aolep jerbal ko kajjojo ipeḷaakin ministry in Irooj ij jar bwe Irooj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj. Ajewōj rūkaki in jememi O Anij Jemem ilañ ilo an naaj deliver e naan eo aṃ. Irooj ij jar bwe kwōnaaj kapit kien. Kwōnaaj kapit kōrā jeraṃ O Anij Jemem ilañ. Im ij jar bwe Anij Jemem ilañ ñe ewōr juon eo ej deḷọñtok ilo an aikuj Anij Jemem ilañ, ilo an aikuj kemour, ilo an aikuj uwaak, rein im rej kobatok ilo online barāinwōt Irooj ij jar kōn breakthrough Anij Jemem ilañ. Kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo jibboñōn in rainin. Enañkilaṃ, enañkilaṃ, enañkilaṃ. Jab kōn kōm, jab kōn maroñ ko am, jab kōn jeḷā ko am, ak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ O Anij Jemem ilañ. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok bar juon alen. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan etan, kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ, laṃōj ṇa ijan eṃkos, o iaan eṃkos. Eñin aṃ kōṇaan, eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Come on, kūr ñan e. Kūr ñan etan, kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ, laṃōj ṇa ijan eṃkos, o iaan eṃkos. O ebōjrak jọteen jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ejaṃ. Aō ej lañlōñ, kwaar kotak ḷọk jān lōb eo, laḷ in likūt kwe iṃaan, būruō ejaṃ. Aō ej lañlōñ, aō ej lañlōñ. O aō ej lañlōñ. Eñin aṃ kōṇaan. Come on. Alije kwōj pād ie. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan etan, kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ, laṃōj ṇa ijan eṃkos, o iaan eṃkos. Come on. O eṃōjak jọteen jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ejaṃ. Aō ej lañlōñ, kwaar kotak ḷọk jān lōb eo, laḷ in likūt kwe iṃaan, būruō ejaṃ. Aō ej lañlōñ, aō ej lañlōñ. O, aō ej lañlōñ. Come on, jen lōñ ñan ṃaan, jen ba ej kanooj kōj eō. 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 Come on, sing it out. Ej kanooj kōj eō. Ej kanooj kōj eō. Come on, jen ba ej kanooj kōj eō. Sing it out. Ej kanooj kōj eō. Ej kanooj kōj eō. Ej kanooj Deilōñḷọk ñan tōl ko. Aō jipañ tok jān ia. Aō jipañ tok jān Irooj. Come on, church. Eo ear kōṃanṃan lañ in laḷ. O ñe ij deilōñḷọk ñan tōl ko. Aō jipañ tok jān ia. Aō jipañ tok jān Irooj. Eo ear kōṃanṃan lañ in laḷ. O, aenōṃṃan ij itok jān kwe. Aenōṃṃan ij itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. Aenōṃṃan ij itok jān kwe. Aenōṃṃan ij itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokane, jokane. Come on, church. Jesus. Come on, ñe ij deilōñḷọk. O ñe ij deilōñḷọk ñan tōl ko. Come on, lift your voice this morning. Aō jipañ tok jān ia. Come on, worship him. Aō jipañ tok jān Irooj. Eo ear kōṃanṃan lañ in. Come on, one more time. O bwe ñe ij deilōñḷọk ñan tōl ko. Come on. Aō jipañ tok jān ia. Jesus. Aō jipañ tok jān Irooj. Come on. Eo ear kōṃanṃan lañ in laḷ. O bwe aenōṃṃan ij itok jān kwe. Aenōṃṃan ij itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. Aenōṃṃan ij itok jān kwe. Aenōṃṃan ij itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokane, jokane. Come on, leḷọk ñan Anij ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jesus. Come on, jen ba kalbubu kiiō. Come on, lift your hands. Kalbubu kiiō. Come on, we sing that out. Kōn aṃ kalbubu kiiō. Oh, we sing it to you, God. To you and you alone. Come on. Hey. Kōn aṃ kalbubu, kalbubu kiiō. Kobrak būruō, kabuñ eō. Kōn aṃ aenōṃṃan. Aenōṃṃan ij itok jān kwe. Aenōṃṃan ij itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kak. Come on, sing it. Aenōṃṃan ij itok jān kwe. Aenōṃṃan ij itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokane, jokane. Hallelujah. Come on, give a shout to the Lord this morning. Hallelujah. Hallelujah. Hey, kids, you guys ready to worship? I'm saying, kids, you guys ready to worship? Church, are you ready to worship? I want you guys to come on up here. Come on, come on, kids. Come on up, come on. We're gonna worship the Lord today. Hallelujah. Come on, give a clap offering to the Lord. Hallelujah. I wanna clap a little louder than before. I wanna sing a little louder than before. Come on. I wanna jump a little higher than before. Y'all ready to shout? Shout it out. I wanna shout a little louder than before. Come on, one more time. I wanna clap a little louder than before. All right, sing it out. I wanna sing a little louder than before. Come on, jump. I wanna jump a little higher than before. Oh, we shout. I wanna shout a little louder. Come on, ijo kwōj pād ie, leḷọk aolepen aṃ. Lord, you are good. Oh, we sing a new song to you, God. Koliama kondele nebe ki robo shondele nebe ki ramakete. Come on, armej ro an Anij, epaakḷọk ñan Anij. O, rialama kondele nebe ki robo shote. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord, you are good. Lord, we are here to worship you. To worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. Come on, that's a vow. That's a vow. Sing it like you mean it. To worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. Lord, we live to honor you. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Lord, we honor you. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Come on, all across this auditorium, we're singing. Whoa, whoa. Whoa, whoa. We lift our voice. Whoa, whoa. Hallelujah. Im ṃokta jān an ajri rein naaj ṃakūt jān ijin, ij kajjitōk ippān aolep leader bwe ren itok im jutak likier ñan tōmak ejiṃwe bwe jen jar kōn ajri rein. Ewōr juon aer ippān ej pojak in bōk jikin ilo Ṃande in. Im ta eo jej aikuji? Eñin men eo rej aikuji, rej aikuji Anij. Amen. Armej ren itok, ajri rein jān community in ren itok im lo juon men eo me ej pojak in bōk jikin. Come on, wōnṃaantak im door peiṃ ioon aolepen ajri rein im leader rein rej pojak in kōṃṃane juon ipen eo eḷap ñan community in. Ejjab bwe en waḷọk etan KC, ak bwe en waḷọk etan Anij. Amen. Hallelujah. Come on, jouj im kobatok ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn team in, Irooj Anij, im aolepen ajri rein. Aolep rein rej volunteer, Irooj Anij. Ajri jiddik rein, Irooj Anij. Ta in ej pojak in bōk jikin, Irooj Anij, ilo wiik in ej itok, Irooj Anij. O, kōmij aikuj eok, Anij. Kōmij aikuj eok eḷapḷọk im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ña ij jar bwe aolep ajri ro renaaj itok, Irooj Anij. Irooj, kwō pojak in katak juon ine ilo būrueir. O, jineer im jemeer, būbū im jiṃṃa barāinwōt, Irooj Anij. Ña ij lewōj team in, Irooj Anij, an ajri. Ña ij jar kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ioer, Irooj Anij. Kōmij jar kōn safety, Irooj Anij, lowaan ṃwiin kab nabōjān, Irooj Anij. O, Irooj Anij, kōmij jar im lewōj ministry in an King Kids, Irooj Anij. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Kwōj aikuj kemour. Elōñ nañinmej ilo ānbwinniṃ im kwōj aikuji Anij ilo rainin. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kake. Come on, wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie ilowaan worship, wōnṃaanḷọk wōt. Itok, rikaki im kōrā in rikaki rein rej pojak bwe ren jar ippaṃ. Oh, Jesus. Come on, wōnṃaantak. Kwōj pād ilo online, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im total surrender. Reiḷọk ñan Irooj. Kwe Irooj. Kwe Anij. Kemour, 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 kemour. Jesus. Kemour. Kemour rein rej aikuj kemour. Uñūr er ilo etan Jisōs. Rein rej tune in barāinwōt, Irooj Anij. Uñūr er ijo rej pād ie. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Bōktok ājmour, bōktok ājmour, bōktok ājmour, bōktok kemour. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jouj jen errā ippān doon im jar kōn aolep rein rej nañinmej, include ro rej tune in ilo raelepen rainin im rej aikuj kemour. Hallelujah. Come on, kotak ainikem ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kotak aolep rein rej pād ilo nañinmej, Irooj Anij. Include rein rej tune in, Irooj Anij, bwe kwōn bōktok kemour. Kemour rein rej nañinmej. Kōrōḷọk ro rej lokjak, Irooj Anij. O Irooj, kōmij kūr ñan eok āinwōt juon am Anij eo eḷap. Anij eo eḷap jān ta kein kōmij jab maroñe. Ña ij lewōj aolep rein rej nañinmej, Irooj Anij, bwe kwōn bōktok kemour im uñūr ānbwinnier, Irooj Anij, jān ioon ṃōñier ñan lọpiden neer, rein rej jutak ijin. Irooj Anij, Jetōb Kwōjarjar, kemour. Kemour rein rej nañinmej. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe turūṃ. Reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanwōn. im kajjitōk ippān ta eo ej kōṇaan jar kake. Ewōr jete ej aikuj men in kabwilōñlōñ ilo rainin? Ij ba ewōr jete ej aikuj men in kabwilōñlōñ? Ewōr jete ej aikuj miracle ilo mour eo an? Hallelujah. Kwōmaroñ in kalimjeke. Ejjab aikuj miracle. Aolep rej aikuj men in kabwilōñlōñ. Amen. Kwōpojak ke in jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ. Ewi wāween an eklejia in jar? Ej jar kwōḷap. Amen. Kōjro naaj errā ippān doon im jar. Come on, ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kotak aolep aikuj kein am. Kwōj lo būruōm, kwōj lo aikuj. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ. Kōmij kūr ñan Anij eo am eḷap. Anij eo eḷap jān ta kein kōmij jab maroñi. Im raelepen rainin ak jibboñōn rainin, kōmij kūr ñan eok Irooj. O Jisōs, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk men in kabwilōñlōñ. Miracle Irooj Anij. Rein rej tune in barāinwōt Irooj. O Irooj, kwōj lo būruōm, kwōj lo kōṇaan, kwōj lo kōttōpar Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin Irooj Anij. Ilo am errā ippān doon āinwōt juon eklejia Irooj Anij. Kwōj lo aikuj, kwōj lo kōttōpar. Im jibboñōn rainin Irooj kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk men in kabwilōñlōñ ilo wiik in. Kwaḷọk men in kabwilōñlōñ ilo wiik in Irooj Anij. Kōṃṃan bwe aolep jar kein am Irooj renaaj bōk jikier. Result ej pojak in bōk jikin. Uwaak ñan kōm ej pojak in bōk jikin. O kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kwōj promise kōm bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Im raelepen rainin kōmij jar. Kōmij jar Irooj bwe kwōn jipañ kōm. Ilo etan Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Hallelujah. Ṃokta jān arro naaj itoitak im kōjeraaṃṃan doon, ña tōmak ejiṃwe bwe jen kotak rūkaki ro ad. Ewōr jete ej iọkwe rūkaki ro aer? Ij ba ewōr jete ej iọkwe rūkaki ro aer? Ta in ej pojak in bōk jikin ilo Spokane? Irooj en kōjerbal erro. Ilo aerro naaj kwaḷọk im kōṃṃani ta kein erro ar kōṃṃani ilo wiik in, bwe Irooj en kwaḷọk an aiboojoj. Amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Minister Craig, itok im tōl kōj jar kōn rūkaki ro ad. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Jen jar. Irooj Jemem ilañ, bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok ilo aṃ ajewōj pastor rein jinem im jemām Irooj Jemem ilañ. Ilo aerro naaj wōnṃaanḷọk wōt rainin Irooj Jemem ilañ im kōṃṃane ta in Irooj Jemem ilañ kwōj kōnono ilo būrueir bwe ren kōṃṃane ilo rainin ilo aer naaj deliver message in aṃ Irooj Jemem ilañ. Ejjab ñan Spokane wōt Irooj Jemem ilañ, ak ñan aolep Irooj Jemem ilañ. Ij jar Irooj Jemem ilañ kōn kajoor eo aṃ bwe en eṃṃakūt Irooj Jemem ilañ. Ij jar Irooj Jemem ilañ kōn signs im wonder Irooj Jemem ilañ bwe en follow Irooj Jemem ilañ, soul enaaj itok ñan lọmọọr Irooj Jemem ilañ. Kōmij jar Irooj Jemem ilañ bwe kwōnaaj jāniji atmosphere in ilo ijin Irooj Jemem ilañ. Armej renaaj deḷọñtok Irooj Jemem ilañ, renaaj eñjake kajoor eo aṃ Irooj Jemem ilañ. Armej renaaj deḷọñtok Irooj Jemem ilañ im renaaj encourage Irooj Jemem ilañ. Armej renaaj deḷọñtok Irooj Jemem ilañ im renaaj deliver Irooj Jemem ilañ. Ro rej deḷọñtok im ej rup būrueir renaaj diwōjḷọk, restore Irooj Jemem ilañ. Obrak kōn lañlōñ Irooj Jemem ilañ. Kōmij jar Irooj Jemem ilañ bwe kwōnaaj eṃṃakūt Irooj Jemem ilañ ilo aṃ naaj kōjerbal erro ilo rainin Irooj Jemem ilañ, ilo aer naaj deliver message in aṃ with power and authority in Jesus' name. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, lọmọọr kōj juon ainikien anjọ. Jesus. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Hallelujah. im jijet. Kōjro ej itok bwe kōjro nen karuwainene kajjojo ilo jibboñōn in rainin im ñe ej kab juon, ñe kwe in kwō pād lowaan ṃwiin im ej kab juon katten aṃ kobatok ilo service kein, ekwe ilo aṃ lelōñḷọk wōt peiṃ, ilo aṃ kōṃṃane juon kakōḷḷe, lelōñḷọk wōt peiṃ ñe kwōj kab kobatok ilo service kein an King's Springdale ilo jibboñōn in rainin. Ekwe, ñe kwe in kwaar kobatok, ekwe, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj jijet ie. Amen, ekwe. Ewōr juon? Ewōr juon ear lotok ilo jibboñōn in rainin? Ekwe, ri eklejia, jemaroñ ke leḷọk karuwainene eo adeañ ñan sister in me ear ej ṃōttadeañ ilo jibboñōn in rainin. Ilo aō bōnbōn ñan jilu, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan eok, koṃṃool kōn aṃ kar kobatok. Ewōr juon peba renaaj lewōj bwe kwōn kanne, ejjab bwe kwōn erom member in eklejia in, ak bwe kōmin naaj call eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok im ṃōttaṃ ilo jibboñōn in rainin. Im ilo etan rikaki ro ad, Doctor Morocco, Pastor Colleen, im barāinwōt rikaki ro jined im jemed, me ñe rejako ijin, Pastor Tajen, Pastor Pete, ak ilo etaer, ṃōkōṇaan lukkuun kaṃṃoolol eok ilo aṃ kar kobatok im ṃōttaṃ ilo jibboñōn in rainin. Im āinwōt aer an rikaki rein kajoor ba aolep iien ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe kōjām ṇe epeḷḷọk aolep raan ñan aṃ kobatok. Amen. Ekwe Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan eok im kōjeraaṃṃan aolep ilo jibboñōn in rainin. Jenaaj leḷọk ñan kōjjeḷā. Scan e QR code ak bōjrak wōj ilo Next Step table. Kiiō eñin ej men ko rej kōṃṃan ilo wiik in ñan kwe im baaṃle eo. Aolep Ṃande ñan Jādede kobatok ilo 8 ñan 9 awa jibboñ ñan early morning prayer. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ṃaṃa im baba ro, jej aikuj jipañ ko ami. Jouj im donate candy ñan ippān in an King's Kids 9th and Candy Lane. Ñe kwō kōṇaan bōk kuṇaaṃ, ewōr jikin drop candy ilo main entrance ṇe. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Erkein ej men ko kwōjjab kōṇaan miss i. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow i social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Amen. Ekwe erkein ej men ko jej aikuji ilo wiik in. Im kajjitōk ippān aolep ṃaṃa im baba, āinwōt an ajri rein kajjitōk jipañ jān kajjojo. Rej aikuj candy, aolep ren ba candy. Rej aikuj candy. Im joñan pound ko kein jej aikuji ej 100 pound, 20 pound, 30 pound, 40 pound, 50 pound, im ḷaptata 100 pound. Amen. Kwō pojak ke in jipañ ajri rein? Amen. Ekwe jouj im lotok Jefferson im Joy, im barāinwōt team eo an, ālikin wōt jar rainin, ñan aṃ maroñ in leḷọk ta eo kwō maroñ in jipañ ajri rein nejid wōj im rej aikuj jipañ ilo outreach in epād iṃaan. Ej allọ im ej kōṃṃan ilo rodeo in jān 6 awa ñan 8 jimattan. Im kwōjjab kōṇaan miss i. Amen. Hallelujah. Rainin ewōr juon meeting im kajjitōk ippān aolep ri eklejia ñe jej maroñ in ej pād wōt ñan adwōj in ej kōpooj aolepen ippān kein rej pād iṃaan ñan Christmas im barāinwōt ta ko rej aikuj in bōk jikier. Jouj im pād aolep ri tōl, koba member, ñe kwōj member in eklejia in, ekwe, ña ij encourage eok bwe kwōn bar pād āinwōt, pād bwe kwōn letok ḷōmṇak ko aṃ. Eḷap ad aikuji ḷōmṇak ko aṃ. Amen. Amen. Ekwe jej itok bwe jen ekkatine ilo raelepen rainin. Ewōr jete ri kat lowaan ṃwiin? Ewōr jete ear kōpooj būruon bwe en katōk juon in eo etōmak Anij kake? Amen. Bōlen ālikin Thanksgiving, jet iaan rikaki rein renaaj eṃṃakūt jān kōj wōj. Im ewāween bwe jen maroñ in tōpar state kein ak city kein. Eñin ej wāween eo jemaroñ in kōṃṃane ej ilo ad katōk ine im tōmak kōn family ko rejjab jar rainin. Amen. Ebajjeet ren itok ñan lọmọọr, aolep ren ba lọmọọr. Ren maroñ in itok ñan lọmọọr. Im ta eo jej kōṃṃane, jej katōk juon ine im tōmak Anij bwe armej ro nukwōd, ro ṃōttad, im barāinwōt ro ilo city eo jej pād ie, im barāinwōt ro jān state eo jej pād ie, renaaj itok ñan lọmọọr. Amen. Eḷap aō amaze kōn likao im jiroñ rein iar etal im ioon er ilo Spokane. Eo me ekar ejjeḷọk kajjitōkdikdik, rainin rej jerbal ñan Anij. Ebajjeet kōnke elōñ likao im jiroñ ro raar tōmak bwe Spokane enaaj jeḷā kōn lọmọọr. Kwōjeḷā jar eo aṃ im leḷọk eo aṃ ej count iṃaan mejān Anij. Ilo aṃ itok aolep jibboñ im kajjuḷọk peiṃ ñan north, south, east and west, kōjro ej ḷōmṇak ej jelōt wōt Arkansas. Ak ej bar jelōt state kein rej pād ilo north, state kein rej pād ilo south, east and west. Armej rej itok ñan lọmọọr. Im jibboñōn rainin jej itok bwe jen plant seed ak ekkat ine. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ er. Ro ilo online. Eñin wāween leḷọk ilo online. Ej ilo aṃ text e nōṃba in 77977. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope ilo jibboñōn rainin ak raelepen rainin. Ilo ad itok im ekkat ine im tōmak kōn ro nukwōd. Ak bōlen ewōr juon men eo kwōj tōmak Anij kake ilo kapijuknen. Ajri ro nejiṃ, ilju im jekḷaj eo aer. Juon in iien, jab miji. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt im jar ilo ad kōpooj būruod. Jutak ijo kwōj pād ie. Kajjuḷọk peiṃ ñan aolepen kona kein. Tōmak im ij jino project in an sound booth ṇe. Im jej reiṃaanḷọk bwe enaaj dedeḷọk. Im ta kein jet me jej bar aikuji. Come on, kajjutak ijo kwōj pād ie ilo ad itok im plant seed ilo raelepen rainin. Irooj, koṃṃool kōn armej rein rej tiljek. Ilo am kajjuḷọk peiṃ ñan aolepen kona kein ilo building in, Irooj Anij. Ta kein rej aikuj in dedeḷọk, renaaj dedeḷọk ilo aṃ door kōṇaan in ilo būruōm bwe kōmin ṃōttan ta in ej bōk jikin, Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan aolep fā kein im family kein ilo raelepen rainin. Jetōb Kwōjarjar, jipañ kōm, koṃṃool wōt. Amen. Jouj im leḷọk. Amen. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet, ewōr jete rijeraaṃṃan lowaan ṃwiin. Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ippa ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ikōṇaan bwe kwōn lale ilo Malakai 3 jebta. Ña ij riiti 10 kab 11 im 12 ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. 10 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin ej ba koṃwin bōktok aolep juon ṃōttan joñoul ko ami ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃwin mālejjoñe, aolep ren ba mālejjoñ. Koṃwin mālejjoñe im koṃ naaj lo bwe inaaj kōpeḷḷọk wūnto ko ilañ im lutōkwōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Amen. Ewōr jete ekōṇaan bwe Anij en leḷọk men ko reṃṃan? 11, ijāmin kōtḷọk bwe men in mour ko reddik ren kọkkure juon kōn ko ami. Innām wōjke grep ko ami renaaj obrak, aolep ren ba obrak. Renaaj obrak kōn leer. 12, im ri aelōñ otemjej renaaj ba bwe koṃ armej ro reṃōṇōṇō kōnke koṃij jokwe ilo juon aelōñ eo ewāmourur. Aolep ren ba ewāmourur. Jilu men ko ña ij lo ilo aō riit eoon in. Nōṃba 1, ej mālejjoñe Anij. Amen. Bwe kwōn lo men ko reṃṃanḷọk, jej aikuj in mālejjoñe Anij ilo finance ko ad. Amen. Ej ba ijin koṃwin mālejjoñe im koṃ naaj lo bwe inaaj kōpeḷḷọk wūnto ko ilañ im lutōkwōj. Ejjab ba lutōkwōj jet wōt, a ej ba inaaj lutōkwōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Amen. Im eñin ej kii eo bwe jen maroñ in jeraaṃṃan im lo men ko reṃṃanḷọk im lo an Anij kōjeraaṃṃan. Jej aikuj in mālejjoñe Anij. Amen. Mālejjoñe ilo ta? Ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkaj in jeraaṃṃan eo aṃ. Ebajjeet ej ba ilo 12, innām ri aelōñ otemjej renaaj ba ñan koṃ bwe koṃ armej ro reṃōṇōṇō kōnke koṃij jokwe ilo juon aelōñ eo ewāmourur. Amen. Jej pād ilo juon jikin eo ewāmourur. Ebajjeet? Kōnke elōñ likao in Ṃajeḷ im jiroñ in Ṃajeḷ ro rej pokake Anij bwe Anij ej kōjeraaṃṃan er. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kwōj juon ri jeraaṃṃan. Im kōjro ej ri jeraaṃṃan. Kwōjeḷā juon men jej aikuj kabōjrak ad kōḷmānḷọkjeṇ kake. Im kiiō iar bar pād ilo Spokane, iar roñ an jet iaan likao rein bar kōjerbale. Kōnke jej itok jān aelōñ ko reddik. Aet, ak kwōj ke kaṃṃoolol Anij bwe Anij ej kōjeraaṃṃan eok? Amen. Kwe ri jeraaṃṃan, kōjro ri jeraaṃṃan. Kōnke jej pād iuṃwin kōjeraaṃṃan an Anij. Im raelepen rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij ilo jeraaṃṃan ko ad. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Mālejjoñe Anij. Ñe kwōkōṇaan lo eḷapḷọk an Anij kōjeraaṃṃan eok, mālejjoñe. Mālejjoñe. Hallelujah. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text e nōṃba ṇe 7797. Text e King Springdale, 77977. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ ilo ad itok im leḷọk ijo an Anij. O jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan pā kein rej pojak in kōṃṃane, ro rejjab maroñ. Irooj Anij, kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan family kein, rein rej tune in. Bwe Anij, kōṃṃan bwe kōmin jeraaṃṃan. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Matu 24, 1 ñan 14. Ilo ad jutak im kautiej naan kein an Anij. Matu 24, 1 ñan 14. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ? Kōmro itōn kātok jān Spokane. Irooj ej kwaḷọk pija in im ej pojak in kwaḷọk kake ilo raelepen rainin. A jijet innām jān gate in im ij loe wāween an Anij kalikkar. Jeṃḷọkin indeeo ak jeṃḷọkin mour. Im ikōṇaan bwe jen lale ilo 24, 1 ñan 14. Ilo ad itok im riiti naan kein an Anij ilo raelepen rainin. Ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba amen. Jen kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Ke Jisōs ear jino etal jān tempel eo, ro rikaḷoran rej itok ñan ippān bwe ren kwaḷọk ñan e kal in tempel eo. Innām ear ba, koṃij lo ke aolep men kein? Ij jiroñ koṃ bwe ejjeḷọk juon iaan dekā kein enaaj pād wōt ijo ej pād ie. Aolepeer naaj wōtlọk. Ke Jisōs ej jijet ioon toḷ Olive, ro rikaḷoran raar itok ñan ippān ke ej make iaan. Raar kajjitōk ippān im ba, kwōn kwaḷọk ñan kōm ñāāt eo enaaj jejjet kūtien men kein, im ta eo enaaj kwaḷọk iien eo kwōnaaj itok, kab ñāāt eo āliktata. Jisōs ear uwaak er im ba, kanooj kōjparok bwe en ejjeḷọk juon ej ṃōṇe koṃ. Kōnke kanooj lōñ armej renaaj itok ilo eta im ba, ña Mesaia eo. Im renaaj ṃōṇe elōñ armej. Koṃ naaj roñ kōn tariṇae ko repaake koṃ im kōn ko rettoḷọk jān koṃ. Ak lale koṃ ar inepata. Men rot kein rej aikuj in waḷọk, ak ejjab meḷeḷein bwe iien eo āliktata in. Juon laḷ enaaj tariṇae bar juon laḷ, im aelōñ enaaj juṃae aelōñ, enaaj wōr ñūta ko, im enaaj ṃakūtkūt aolepen laḷ. Men kein aolep rej āinwōt eñtaan en iṃaan keotak an juon kōrā. Armej renaaj jibwe koṃ im ketak koṃ ñan eñtaan, im renaaj ṃan koṃ. Armej otemjej renaaj dike koṃ kōn ña. Elōñ renaaj ebbeer im joḷọk tōmak ko aer ilo tōre eṇ. Renaaj kaarmejjete doon im kōjdate doon. Innām enaaj kanooj in lōñ ri kanaan riab. Renaaj waḷọktok im ṃōṇe elōñ armej. Kōn an naaj ḷapḷọk nana, enaaj ṃōḷo iọkwe an elōñ armej. Ak armej eo ej kate ñan jeṃḷọkin, e in enaaj mour. Im ñan eo eṃṃan kōn aelōñ eo, enaaj kwaḷọke kake ijoko otemjej ilaḷ in. Āinwōt juon men in kaṃool ñan armej otemjej, innām ej kab naaj iien eo āliktata. Jen jar. Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōn naan in aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake. Naan eo ekajoor, naan eo kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, kōnono ñan kōm im katakin kōm. Eḷaptata kōmin meḷeḷe revelation eo kwōj letok ñan kōm. Kapit karijera im kapit armej rein. Ña ij jar bwe Anij kwōn kiil aolep kōjām ko tebōḷ ej itok bwe en kọkkure im kōṃṃan bwe naan eo en jab clear. Lowaan ṃwiin, nabōjin ṃwiin, būruōm, lọjilñōm, clear e ilo etan Jisōs. Jetōb Kwōjarjar, aṃ iien in. Armej rein rej tune in barāinwōt im roñjake. O ña ij jar bwe naan eo ej diwōjḷọk enaaj juon naan eo Irooj enaaj kakeememej kōm. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am roñjake. Eṃṃakūt jān ṃaan ñan lik, jān iōñ ñan rik. Im barāinwōt ilo online. Rein rej tune in lowaan kapijuknen, ilo wa ko aer. Irooj Anij, ña ij jar, itok Jetōb Kwōjarjar im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Itok Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Aet, kōmij aikuj eok Jetōb Kwōjarjar. Letok aṃ kajoor. Bwe in kajubūruō. In kajubūruō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Letok aṃ kajoor. Bwe in kajubūruō. In kajubūruō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Bar juon ippān doon, itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Letok aṃ kajoor. Bwe in kajubūruō. Koṃṃool Irooj. Itok Jetōb Kwōjarjar. Im aolep ren ba ippān doon. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Thank you, music. Hallelujah. Eḷap bwijin kabbokbok ñan worship team. Im aolep ministry ko rej involve, bōk kuṇaer, volunteer rein eḷaptata. Hallelujah. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo raelepen rainin, ñāāt eo enaaj jejjet kūtien men kein, im ta eo enaaj kwaḷọk iien eo kwōnaaj itok, kab ñāāt eo āliktata. Āinwōt aō ba ekeilọk, kōmro jijet nabōjān kāāt in kōmro ej kōttar baḷuun in waamro. Im Irooj ej letok ilo juon clear pija eo ña ij kalimjeke. Ilo an itok flight attendant rein ilo kāāt in im jino aer call e aolep āt ak aolep nōṃba kein im rej itok ñan airport in. Ña ij jijet ilo jea in im kalimjek an armej itok im line. Ewōr ruo line ko raar kōṃṃani, juon ñan A, juon ñan B. Im ālikin C kab D, rej bar itok im line. Im Irooj ej letok ñan eō juon pija eo me ej kakeememej eō. Ña ij pād ke ilo line in? Ak eta epād ke ilo line in? Im ej bōktok ñan eō im kakeememej eō wāween aō jerbal im kōmaat aō maroñ ñan Anij. Ij ke jerbal ilo ṃool? Ij ke kate eō ilo ṃool? Ña ij ke kōṃṃane ta eo Anij ej kūr eō bwe in kōṃṃane ilo ta eo ej kōṇaan bwe in kōṃṃane? Im ej itok kajjitōk in ilo būruō. Ña ij ke waste time? Ña ij ke bajjek? Ña ij ke kate eō? Im ke ij riiti eoon in, ña ij lo wāween an kar ri-kaḷoor rein itok im kajjitōkin Jisōs. Ñāāt eo enaaj jejjet kūtien men kein kab ta eo enaaj waḷọk im ñāāt eo āliktata. Ña tōmak juon in naan in karoñ ñan kōjwōj, ñan KC. Ebajjeet ilo ettōr in kōjro jab ettōr bajjek. Ilo jerbal in kōjro jab bajjek. Ilo ad kōṃṃane ta eo Anij ej kūr bwe kōjro en kōṃṃane, kōjro jab bajjek. Jaar riiti jān 1 eoon laḷ wōj ñan 14 im ej kwaḷọk kōn Jisōs ilo an kar kwaḷọk ñan ri-kaḷoor rein kōn jeṃḷọkin iien. Jej lo ijin ilo an ri-kaḷoor rein kar kajjitōk im ba ñan Jisōs, ñāāt eo enaaj bōk jikin men kein, kab ñāāt eo Jisōs kwōnaaj jepḷaaktok? Ta signs ko renaaj waḷọk? Jisōs ej kōnono kōn jepḷaak eo an kein karuo. Men eo jinoin tata ear kōṇaan ak ear kōnono kake bwe ren kōpooj er. Aolep ren ba kōpooj er. Eñin men eo ear kōnono kake ñan ri-kaḷoor rein. Kōmij aikuj in pojak. Ewōr jete ri-Kristian ej aikuj in pojak? Amen. Jej aikuj in kōppojak. Jej aikuj in pojak ñan jepḷaaktok eo an Jisōs. Eṃṃan ta kein kōjro ej loi. Eṃṃan enjoy life. Ak kajjitōk eo in, kōjro pojak ke ñan itok eo an Jisōs? Kōjro en ke kōṃṃane im kōjro en ke make it? Jisōs ej kōnono kōn jepḷaak eo an. Im men eo jinoin tata ear kōnono bwe ren kōṃṃane ej kōpooj er. Naan in emaroñ in ñan kōjro aolep bwe jen jino ad kōpooj kōj. Jen jino ad kōpooj kōj. Āinwōt jet ro rej ṇa etaer ri-Kristian ak Christ-like. Jej aikuj in jeḷā men eo jinoin tata ej ṃool eo. Aolep ren ba ṃool eo. Ej juon men eo aorōk bwe jen jeḷā. Etke aorōk bwe jen kōnono kōn jepḷaaktok eo an kein karuo? Kōnke Jisōs ekōṇaan bwe jen jolōte aelōñ in kingdom eo an. Amen. Ejjab jo ear ba ijellọk in kōpooj in ñan jabdewōt ri-Kristian ej eñtaan indeeo. Ak ijo ear ba ijellọk in kōpooje ej mour indeeo. Ear itok ruo ḷaddik im kajjitōk im ba, kajjitōk kein, rikaki, eṃṃan ke ri-Kristian? Im iar ba ñan e, ej juon jerbal eo imaroñ ba eṃṃan. Ak eḷapḷọk elōñ challenge ko kwōj iooni bwe kwōn maroñ in lo eddekḷọk ilo mour in jetōb. Kajjojo raan kwōj ioon challenge. Kajjojo raan kwōj ioon mālejjoñ. Kajjojo raan kwōj ioon men ko reppen. Ebajjeet bwe en waḷọk aiboojoj an Anij ilo mour eo aṃ. Kwōjeḷā jabdewōt ri-Kristian eo ejjab ioon ta ko ej iooni, en bar ḷotak. Amen. Emaroñ ilo relationship eo aṃ. Koṃro ej fight, ewi wāween? Ewi wāween bwe kōjro en clear communication kōn ta ko kōjro ej aikuj in kōṃṃani? Ewi wāween bwe kōjro en clear communicate ippān ajri ro nejid, bwe ajri ro nejid ren loe ta ko kōjro ej kōṃṃani? Nōṃba juon ej itok ilo relationship eo aṃ. Ak kwōjeḷā ta? Ewōr juon eo ej itok bwe en cancel e ta eo Anij ej kōṇaan bwe kōjro en kōṃṃane. Ej ri-kọkkure eo. Ta jerbal eo an? Ej itok bwe en nōṃba juon, ṃoṇe, kọkkure, im kōjeepepḷọk. Amen. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj, jilu men ko Jisōs ej kōnono kaki. Nōṃba juon ear kōnono kōn kōjparok. Jej aikuj in kōjparok kōj. Ebajjeet ri nana eo ej itoitak āinwōt juon lion im lale ia eo ewiik ilo mour eo arro bwe en kọkkure eok. Im jej aikuj in kōjparok. Kōjparok reito reitak ko ad. Kōjparok naan ko ad. Kōjparok ṃakūtkūt ko ad. Ebajjeet emaroñ in bōktok ñan eok jerata, eñtaan, mej, jerọwiwi. Men eo kein karuo ej kōnono kake ej kōpojak, ak kōppojak. Jej aikuj in kōppojak. Amen. Ñe kwō jañin jeḷā Jisōs, ña tōmak ej iien bwe kwōn leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Aolep ro rej tune in im pād ilo live ilo raelepen rainin, eñin naan eo ña ikōṇaan encourage eok kake, ñe kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, rainin ej iien, ebajjeet en ejjeḷọk iien tokālik. Jej aikuj in kōppojak. Men eo kein karuo Jisōs ej kōnono kake, jej aikuj in kōpooj kōj ak kōppojak. Amen. Ewōr ke family member ilo kapijuknen eo aṃ rej jañin leḷọk mour eo aer ñan Jisōs? Ej arro responsibility. Ña ij ba ej arro responsibility. Ej arro eddo ñan kwaḷọk ñan er ke Jisōs ej iaḷ eo im ṃool eo im mour eo. Kōmaat aṃ maroñ men eo kein kajilu. Kwōjeḷā iāekwōj in, kōjro jab iāekwōj bajjek. Ña iar lale an likao rein ettōr ijin im iar lo aer kate er. Ekwe ikōṇaan bwe kōjro en bōktok ñan side eo an Anij, ewi joñan aṃ kate eok bwe kwōn maroñ tōpar mejān kajjek eo. Ewōr juon jeṃḷọkin iien. Ewōr juon jeṃḷọkin iien. Kajjitōk eo in, kōjro en ke make it? Kōjro en ke pād ilo jeṃḷọkin iien? Anij ear jab kōṃanṃan armej bwe ren eñtaan indeeo. Anij ear kōṃanṃan armej bwe ren jolōte kingdom eo an Anij. Ña ikōṇaan bwe kwōn register e kajjitōk in ilo būruōṃ. Kwōpād ia ilo iāekwōj in? Kwōj iāekwōj bajjek ke? Ak kwōj iāekwōj kōnke ewōr aṃ kōttōpar bwe kwōn jolōte kingdom eo an Anij? Ak kōnke imetak ippān bar juon, imetak ippān bar rere, imetak ippān rere. Kajjitōk eo in, kwōn ke make it? Kōmaat aṃ maroñ im kate eok ettōr bwe iāekwōj in ejjab iāekwōj bajjek. Iāekwōj in ej jolōte kingdom eo an Anij. Ña iar bar riiti eoon in, ri bait ej bait, ejjab bait waan. Ilo bar juon wāween, ej aikuj bait kōnke ej kate bwe en maroñ in tōpar ta eo ej kōttōpare. Wōnṃaanḷọk wōt im riiti ilo 43 eoon, jab bok ṇe wōt, jen riiti ippān doon. Bar juon, jen riiti ippān doon, 3 eoon, Mejia. Ke Jisōs ej jijet ioon toḷ Oliv, ro rikaḷoran rekar itok ñan ippān. Ke ej make iaan, raar kajjitōk ippān im ba, kwōn kwaḷọk ñan kōm ñāāt eo enaaj jejjet kūtien men kein, im ta eo enaaj waḷọk ilo iien eo kwōj itok, kab ñāāt eo āliktata. Ej ke pād kajjitōk in ilo būruōṃ? Ej pād kajjitōk in ilo būruōd. Ñāāt eo enaaj jepḷaak? Kwōjeḷā unin an armej jab ukeḷọk rainin, kōnke ej pād kajjitōk in ilo būrueir. Rej kōttar ñāāt eo Jisōs enaaj joab. Kwōj ke keememej tōre eo an Noa, ke Noa ear bar ba ñan er, im bar ba ñan er, im bar ba ñan er, ak raar kōjatdikdik, kōnke rejeḷā ta eo rejeḷā, ak raar jab jeḷā ta eo Anij ej pojak in kōṃṃane. Kwōjeḷā ta eo ear bōk jikin? Mej. Ear too late. Im ejjab kōṇaan eo an Anij in ñan kōjro bwe en too late ñan arro eṃṃakūt im lo Jisōs ilo mour eo ad. Ej iien. Come on, ri Ṃajeḷ ro ṃōtta, ej iien, rainin ej iien. Ilju ejjeḷọk iien. Amen. Rikaḷoor rein raar itok ippān Jisōs. Raar lo men in kabwilōñlōñ. Raar lo miracle ilo raan otemjej rej itoitak ippān Jisōs. Ak lale ṃōk kajjitōk in aer. Raar itok im ba ñan Jisōs, ñāāt eo āliktata? Kwōn kwaḷọk ñan kōm ñāāt eo āliktata. Kwōjeḷā armej ro rej pād ilo jukjuk in pād eo kwōj pād ie, eñin unin aer jab ukeḷọk. Rej kōttar ñāāt eo Jisōs enaaj itok. Ej juon men ekabūroṃōj. Ñe ajri ro nejiṃ reban make it. Ej juon men eo ekabūroṃōj. Ñe būbū ro aṃ reban make it. Ej juon men eo ekabūroṃōj. Ñe family member eo aṃ eban make it ñan kalliṃur an Anij. Kajjitōk eo in, Anij ear kāālōt kōjro ñan ta? Ia kwōj bajjek ke, ak ettōr im kate kōjro bwe kōjro en kōpooj family ko ad. Ñan bar riiti ilo 3 eoon. Ke Jisōs ej jijet ilo toḷ Oliv, ro rikaḷooran rekar itok ñan ippān. Ke ej make iaan, raar kajjitōk ippān im ba, kwōn kwaḷọk ñan kōm, kwōn kwaḷọk ñan kōm, kwōn kwaḷọk ñan kōm ñāāt eo enaaj jejjet kūtien. Men kein im ta eo enaaj waḷọk ilo iien eo kwōnaaj itok. Kab ñāāt eo āliktata. Ro rikaḷooran raar kajjitōk ippān Jisōs, ñāāt eo enaaj jejjet kūtien men in? Eñin unin an ankeke būruon armej rainin. Kōnke ej pād wōt kōḷmānḷọkjeṇ in ippāer. Eñin unin an armej jab ukeḷọk rainin. Eñin unin an armej pād im jab pād ilo ṃōn jar rainin. Kōnke ej pād kōḷmānḷọkjeṇ in ippāer. Ñāāt eo, im ñāāt eo enaaj jejjet kūtien? Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon 4. Jen lale ṃōk uwaak in an Jisōs. 4 eoon. Jen riiti ippān doon, Messiah. Jisōs ear uwaak er im ba, kanooj kōjparok, aolep ro en ba kōjparok. Kanooj kōjparok. Juon in naan in karoñ kōj. Juon in naan in karoñ kōjro bwe jen kōjparok. Kōjparok wōn ro kwōj bwebwenato ippāer. Kōjparok wōn ro kwōj TikTok ippāer. Kōjparok wōn ro kwōj Facebook ippāer. Kōjparok wōn ro kwōj Messenger ippāer. Kōjparok wōn ro kwōj Zoom ippāer. Ak kōjparok wōn ro kwōj idle er. Amen. Ebajjeet, kōnke kwōn jab likjab jān kūr eo an Anij. Jisōs ear uwaak er, kanooj kōjparok, bwe en ejjeḷọk enaaj ṃōṇe koṃ. Amen. En ejjeḷọk ej ṃōṇe koṃ. Im 5 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, kōnke kanooj in lōñ armej renaaj itok ilo eta im ba ña Messiah eo. Renaaj ṃōṇe elōñ armej. Kwōjeḷā ke rainin elōñ ej bōk jikin. Elōñ iiō ko remootḷọk. Ear tok juon likao in Ṃajeḷ. Ña ij kōnono kōn likao in Ṃajeḷ. Im ba ñan kōm, im ba e Messiah eo. Kwōjeḷā ke ej ba men in, kōmwōj ar kōṇaan ṃane. Ak kwōjeḷā ta ear tok ilo būruōm? Iọkwe. Aolep ren ba iọkwe. Kōnke ejjab meḷeḷe. Ear itok im deḷọñtok lowaan ṃōn jar in im kwaḷọk naan in im ba e Messiah eo. Ej itok ioon kōdọ. Ebajjeet kōnke e Messiah eo. Ejjab ri likin, ri Ṃajeḷ, ña ij kōnono kōn ri Ṃajeḷ. Kwōj kajjitōk, ej ke bōk jikin? Aet, ej bōk jikin. Ta in me kōjro ej kōnono kake? Jisōs ear wōniñi rikaḷoor rein. Im ij tōmak Jisōs ej wōniñi kōj rainin. Jisōs ear ba naan kein ilo jeṃḷọkin elōñ. Elōñ renaaj kōketak koṃ. Im 9 eoon ej ba armej renaaj jibwe koṃ im ketak koṃ ñan eñtaan. Im renaaj ṃan koṃ. Armej otemjej renaaj dike koṃ kōn ña. Ewōr jete ej pād ilo area in lelōñḷọk pein? Ewōr jete ej dike eok kōn aṃ kōṃanṃan ankilaan Anij? Ewōr jete ej dike eok kōnke kwōj rup ānbwinnūṃ ñan jerbal eo an Anij? Brother im sister ro, iten jab kōnnaan ippān doon. Family ro, iten jab bwebwenato ippān doon. Kōnke kwōj kōṃanṃan ankilaan Anij. Kallimjek ṃōk friend ro aṃ rainin. Kar aṃ lukkuun good friend. Rainin rejaje kajjieṃ. Ebajjeet? Kōnke ijo kwōj pād ie ejenoḷọk. Im eṃōj an Anij kōjenoḷọke. Ñan kōnono ñan aolep ro rej tune in. Amen. Ebajjeet armej remaroñ in dike eok. Ak Anij ej pād ilo side eo aṃ. Ña ij ba Anij ej pād ilo side eo aṃ. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jisōs ear ba naan kein, ilo jeṃḷọkin iien, elōñ renaaj ketak koṃ. Ilo jeṃḷọkin iien, ebajjeet, ilo 9 eoon ej ba, armej renaaj jibwe koṃ im ketak koṃ ñan eñtaan. Renaaj ṃan koṃ, armej otemjej renaaj dike koṃ kōn ña. Jej wonder rainin etke men kein rej bōk jikier rainin. Kōnke Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ṃokta jān an Jisōs jepḷaak, aolep men kein renaaj bōk jikier. Eṃōj ke aer bōk jikier? Rainin eṃōj an bōk jikin. Kajjitōk eo in, jepojak ke? Reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ im ba ñan e, kwōpojak ke? Amen. Jepojak ke? Kwōmaroñ in bōk ilo juon men eo edik. Ak ña ikōṇaan bwe kwōn deep, deḷọñ lowaan. Jepojak ke? Jepojak ke? 10 eoon. Jen lale ṃōttan in ba ijin, jen riiti ippān doon. Elōñ renaaj ebbeer im joḷọk ta? Joḷọk ta? Tōmak ko aer. Ilo bar juon wāween, elōñ renaaj backslide. Ej bōk jikin rainin. Elōñ ri Kristian rej etale jān kūr eo an Anij. Woo. Elōñ renaaj ebbeer im joḷọk tōmak ko aer ilo tōre ṇe. Renaaj kaarmejjete doon, kōjdate doon. Armej ro an Anij, ña tōmak Jisōs ej kakememej kōjro rainin, ebajjeet, epaak an jepḷaak. Ejjeḷọk iien arro ikkure bajjek. Ejjeḷọk iien ad bajjek. Ej iien ad kōppojak. Amen. Ej iien ad kōppojak. Ebajjeet 11 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, innām enaaj kanooj lōñ ri kanaan riab. Renaaj waḷọktok im ṃōṇe elōñ armej. Eo me ej waḷọk rainin. Ta eo ij ba ñan eok, kwōn kōjparok. Ebajjeet, elōñ renaaj ukōt ṃool eo kwaar jeḷā kake. Elōñ renaaj ukōt ṃool eo kwaar meḷeḷe kake. 12. Kōn an naaj kanooj ḷapḷọk nana, enaaj ṃōḷo iọkwe an elōñ armej. Amen. Amen. Ej waḷọk ñan elōñ family rainin. Setan ejjab bwebwenato ippān doon kōnke kwōdike eō. Kwetan ejjab call eō kōnke kwōdike eō. Kwetan ejjab bwebwenato ippa kōnke kwōdike eō. Ṃōḷo an ri Kristian enaaj ḷapḷọk. Woo. Kōnke kwōdike ḷemān. Kōnke kwōdike limen. Kōnke kwōdike ḷoueo. Kōnke kwōdike lueo. Amen. Ak ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Ak armej eo ej kate ñan jeṃḷọkin, ein enaaj mour. Kwōj ke kate eok? Ña ikōṇaan encourage eok ilo rainin. Kate eok. Armej ro an Anij, kate eok. Kate eok. Ebajjeet ilo jeṃḷọkin ewōr juon mour ej bōk jikin. Kwōjeḷā ilo aṃ kate eok, kwōj kate eok ñan jeṃḷọkin iāekwōj in. Ebajjeet ewōr juon prize ej pojak ñan eok ñan mour indeeo. Im āliktata, Jisōs ej kōnono ñan kōj rainin. 14 eoon, jen riiti ippān doon. Im naan eo eṃṃan. 14 eoon. Jen riiti, im naan eo eṃṃan kōn aelōñ eo an enaaj kwaḷọk kake ijoko otemjej i laḷ in. Āinwōt juon men in kaṃool ñan armej otemjej. Innām ej kab naaj iien eo āliktata. Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōjro. Bwe kōjro naaj kwaḷọk kōn jeṃḷọkin iien. Ilo jikin jerbal eo aṃ. Ilo kapijuknen eo aṃ. Ippān friend eo aṃ. Ro ṃōttaṃ. Kwōnaaj kwaḷọk ke Jesus is coming. Kajjitōk eo in, are we ready? Jepojak ke? Jepojak ke? Jepojak ke ñan jepḷaak eo an? Uwaak eo epād ippaṃ. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jutak ijo kwōj pād ie. Woo. Hallelujah. Hallelujah. Kwaar kobatok ilo raelepen rainin im roñjake naan in. Ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ij kōṇaan kōpeḷḷọk kajjitōk in im kwaḷọk kajjitōk in. Bōlen kwaar itok im kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Im ej bar pād kajjitōk in. Ña eo? Ña eo enaaj jejjet kūtien? O imaroñ ke ba ñan eok ilo raelepen rainin, kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwōkōṇaan itok ñan Irooj. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Revelation 3, 3:20. Ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Ej ba jabdewōt eo ej kōpeḷḷọk naaj itok ñan ippān im kōjota ippān. Ñe kwe in kwaar itok ilo raelepen rainin, kwōj jañin jeḷā Jisōs. Ij kōṇaan kōpeḷḷọk ijin. Ilo an naaj wōnṃaanḷọk wōt worship. Itok jān jea kwōj pād ie. Bōlen kwōj pād ilo online. Irooj ej kōnono ñan eok bwe kwōn jino aṃ kōpooj eok. Ebajjeet ewōr eñtaan indeeo. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak. Jisōs koṃṃool. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Jab kōttar ñan too late. Jab kōttar ñan too late. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Kōpooj eok. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Kwōj pād ilo online, likūt ilo comment eo aṃ im ba ña in juon rikaki. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Ewōr jeorḷọk bōd ippān Jisōs. Ewōr jeorḷọk bōd ippān Jisōs. Kajoor in jeorḷọk bōd kōṃṃan ilo debwāāl im Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe aolep ren ālōk naan in jar kein. Kwaar kobatok, include ro rej tune in. Jouj im ālōk naan in jar kein. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin ña juon ri anjọ. Ña juon ri anemkwōj. Itok ñan būruō im pād ilo mour in aō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jarjar in, include rein rej tune in. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj, jipañ kōm bwe kōmin maroñ in eḷḷā jān ta ko kōmin ej iooni. Ña ij jar kōn in ad jarjar in ilo etaṃ Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jabdewōt eo ear jarjar in, ikōṇaan bwe ālikin iien in kwōnaaj diwōjwōj im meet rikaki Craig ilo next table. Next step table. Im kwaḷọk ke kwe in kwaar jarjar in. Ālikin wōt service in, rikaki in enaaj pād ijin im wōnṃaik eok. Hallelujah. Irooj, koṃṃool kōn naan in aṃ ilo raelepen rainin. Ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm, ilo aṃ kakeememej kōm kōn ñāāt eo jeṃḷọkin ta eo kōmij aikuj in kōṃṃane. Kōmij aikuj bwe kōmin pojak im kōpooj mour kein am. Ña ij lewōj aolep armej rein aṃ, rein rej pād ilo online barāinwōt im rein rej jutak ijin. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etaṃ Jisōs. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Jenaaj bōk juon offering ilo raelepen rainin. Im offering in ej ñan sound booth in me jej kōṇaan bwe en dedeḷọk. Im ij encourage aolep ri tōl ro, member ro, kwō kōṇaan bwe en eṃṃanḷọk ijin tulik, ekwe bōk ijo kuṇaaṃ. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk offering in. Jọteen in jenaaj bar bōk juon offering. Hallelujah. Ij ba hallelujah. Ekwe kwōj jab ṃōṇōṇō kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online. Text to give Springdale 77977. Hallelujah. Kiiō ij kōttar, ij pād ilo aō jar. Kiiō ij kaki eok. Ro ilo iọkwe, ij pād eok ilo aō jar. Aikuj aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ. Kiiō ij kōttar, ij pād ilo aō jar. Kiiō ij kaki eok. Ro ilo iọkwe, ij kepaak eok ilo aō jar. Bwe en ḷapḷọk aō jeḷā eok pād ilo ña aolepen aō. Aet ṃool. Letok, letok ñan eō mour. Āinwōt pein ikō pād ilo ña. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Mour ij lewōj. O, letok ñan eō mour inaaj jeḷā āinwōt pein pād ilo ña. Letok ñan eō mour inaaj jeḷā āinwōt pein ikō pād ilo ña. Letok ñan eō mour inaaj jeḷā āinwōt pein ikō. Hallelujah. Irooj, kōjeraaṃṃan kōm ilo am jepḷaak im ilo am naaj bar jepḷaaktok. Kōttoḷọk aolep men in kọkkure. Kōttoḷọk aolep men ko me jejjab meḷeḷe kake. Ña ij jar bar juon alen bwe kwōn door naan in ilo būruōm ilo am jepḷaak. Kōjeraaṃṃan kōm. Come on, lelōñḷọk peiṃ. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en kōjeraaṃṃan kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jemān, Nejūṃ kab Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ḷalem minit jān kiiō, jouj jenaaj meeting.